Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv mbuo E^fe^so nyei jiu-baang, yie gouv jienv yietc zungv jiu-baang. Yie zoux jiu-baang nyei Ziouv yaac zoux biei, yie zanc-zanc ziouc gouv jienv meih. Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv weic yie. Meih yaac longc noic diev jienv yie, hiuv meih maiv nyaangc orv mienh. Meih zungv samv duqv zuotc jaax nyei wuov deix mienh, zaqc duqv zuotc jaax nyei zunh doz mienh. Ziouv hiuv duqv meih maaih noic diev duqv, meih siou kouv weic Ziouv nyei mbuox. Meih maaih sueih maaih ndortv yaac maaih tuix bouc, Ziouv maaih yietc diuh oix gorngv meih. Ih zanc meih maaih hnamv Ziouv hnangv, daauh dangh meih hnamv Yesu wuov nor. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv Ziouv ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, gorx oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih corc maiv goiv hnyouv, Ziouv oix mietc bun meih mbuo zuqc nzengc. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, gorx oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor. zuqc henv jiex daaih, maiv dungx zuqc nzengc. Yie buatc meih zoux nyei gong ei yie nyei Ziouv, maanc se maiv dungx yungz. Oix zuqc jangx jienv Ziouv njaaux jiex nyei waac. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei joux-joux waac. Oix zuqc goiv hnyouv buangh nzengc waaic sic. Oix zuqc nyie daaih maah, maiv dungx gaengh daaih. Weic Ziouv daaih nyei hnoi hnangv janx zaqc nor. Oix zuqc ginv jienv hnyouv zuov Ziouv aengx maaih daaih nyei nzung. Dorh jienv dangh caux dorh jienv youh bungx jienv. Yiem Saaditc jiu-baang zorqv maiv deix maiv gunv, ganh lui-houx laaix longc. Ninh mbuo Ziouv puix duqv zuqc lui-houx baeqc. Haaix dauh duqv hingh jiex yaac maaih mbuo yiem ziangh maengc dangh. Yesu yaac nyiemc ninh benx Ziouv nyei mienh. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baengh m'normh, muangx longx Ziouv Singx Lingh. Hnangv haaix nor mbuo yietc zuangx nyei jiu-baang. Yesu se Aamen nyei Ziouv. Ninh se ziepc zuoqv nyei zorng-zengx. Ninh zoux zeiz maanc muotv nyei gorn. Yesu hiuv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maaih jorm maaih nauc, feix duqv meih jorm hnyouv yiem Ziouv. Mv baac meih mbuo se hungh hungh, ninh oix liepc meih cuotv zuiz-mingh. Meih gorngv, Yie butv zoih nyungc-nyungc, yie maaih zoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc yiem maengc. Mv baac meih maiv hiuv ganh kouv, ndongc haaix jomc m'zing gengh ngongh, mangc maiv buatc jangx sin ziqc lingh, la'gaengh nyei yiem. Yesu Krist, meih maiv zien jiex, yaac maiv lui-houx baeqc zuqc jiex, bun meih maaih la'gaengh nyei yiem, yaac maaih ndie zaqc jienv m'zing, weic bun meih haih mangc duqv buatc Ziouv hnamv nyei, ninh Ziouv mborqv njaaux. Meih oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, daaih jorm hnyouv yiem Ziouv Giduc. Mangc maah! Yie ngaengc gaengh, haaix dauh haiz yie heuc, ninh yaac goiv hnyouv nyei gaengh nqoi. maengc ziangh. Haaix dauh maaih m'normh muangx longx, ziouc Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yietc zuangx jiu-baang. Taux ganh nyei ziangh maengc, meih jorm fai meih namx, maiv dungx zoux unv-unv nyei mienh. Taux eix zuqc ziouc liepc cuotv nzuih, longc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv, ziouc Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yietc zuangx jiu-baang. Ziouv ziouc bun yie nyei leiz yie duqv zipv daaih, yie yaac aengx ziouc bun meih mbuo, dongh Ziouv Yesu ninh zuqc maaih wuom-muonz. Ninh ziouc zorqv norm njuov maengx nqoi daaih. Ninh gorngv naaiv, yie nyei sin zuqc daic weic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hnangv naaic zoux weic jangx yie. Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zangv daaih gorngv naaiv norm zangv se longc yie nyei nziaamv-liepv nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc nyanc fai hopv naaiv norm zangv, oix zuqc zoux weic jangx taux yie, yaac bun cing-nziouv daic liuz aengx nangh daaih. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx nzuonx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv liepc nyei njuov, yaac la'guaih longc Ziouv liepc nyei zanc oc. Ninh ziouc buangh Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei ziangh hoc laanh oix zuqc zaah ganh, ndaangc cingx daaih nyanc njuov hopv zaangc. Haaix dauh nyanc fai hopv zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv gunv ninh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv maaih deix butv baengc, maaih deix daic, se gorngv mbuo zaah ganh ndaangc, Ziouv maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, jiez gorn setv mueiz nyei Ziouv, hnamv mienh nyei Ziouv, yaac guangc zuiz bun yie mbuo sienx meih nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih njoux en hlo gauh bun taux mbuo zuiz-mienh. Yie mbuo za'gengh zieqv duqv yie mbuo benx zuiz-mienh. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen zoux ziex nyungc, meih njaaux liuz yie mbuo cuotv liuz, yie mbuo muangx meih waac liuz, yie mbuo aengx zoux ziex nyungc mv puix meih nyei eix. Tov meih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, guangc yie mbuo zuiz bun yie mbuo. Yaac Ziouv Tin-Hungh aac, ih norm hnoi yie mbuo duqv daaih naaiv ceng meih norm ziangh hoc, yie mbuo yaac oix juangc jienv jouh meih nyei qaqv, tengx jienv bun meih nyei haengh douh nyei mienh, meih nyei bou dorh meih kuv fienx naaiv baamh gen, Ziouv aac. Yie mbuo hiuv duqv gorngv meih nyei bou gengh kouv nyei naaiv baamh gen. Mv daan yie mbuo ganh mienh hnangv, maaih Janx ziex fingx ziex nyungc mienh zoux meih nyei bou dorh meih kuv fienx naaiv baamh gen. Maaih deix ninh mbuo sin zaangc daaix jienv baengc, ninh mbuo nyei hnyouv kuonx hnyouv ziex nyungc, ninh mbuo yaac oix zuqc mingh zoux meih gong dorh meih kuv fienx. Ziouv aac, Ziouv Tin-Hungh, korv-lienh ninh mbuo oc. Ziouv ganh ceix Singx Lingh buangv ninh mbuo maengc, mv gunv ninh mbuo kouv, ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo ndoqc, Ziouv zoux ninh mbuo hungh-youv, zoux ninh mbuo haih nziaauc doic, zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, dorh jienv ninh mbuo maaih qaqv dorh Ziouv kuv fienx mingh taux dauh dauh mienh nyei m'normh, mingh taux fingx-fingx mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx oc. Yaac tengx jienv Ziouv aac, dongh wuov mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh yaac camv gau. Naaiv baamh gen yie mbuo buatc taux yie mbuo ganh Iu-Mienh hnangv zungv camv, maaih dingc fingx dingc nyungc mienh nor camv gau, Ziouv aac. Yaac yie ganh yie yaac duqv buatc taux dongh wuov mv hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo duqv camv dauh nyei, ninh mbuo gorngv mbuox yie, ninh mbuo zoux longx taux setv mueiz nyei hnoi naaiv baamh gen jiex, ninh mbuo duqv bieqc meih guoqv. Mv zeiz hnangv nor. Ziouv Yesu ganh gorngv, Se gorngv mv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, mv haih duqv mingh taux tin-dorngh naaiv Ziouv Yesu gorngv waac. Ziouv aac, Ziouv ganh nyei qaqv, Ziouv ganh Singx Lingh ken dongh wuov ninh mbuo haiz meih kuv fienx oix daaih zipv meih daaih zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv deix. Ziouv ganh nyei Singx Lingh ken ninh mbuo daaih zipv meih zoux ninh mbuo Njoux Ziouv oc Ziouv aac. Hnangv nor cuotv liuz naaic Ziouv yaac tengx jienv dongh yiem naaiv norm jiu-baang maaih kuonx naanc nyei mienh, maaih kuonx hnyouv nyei mienh. Ziouv aac, Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo mv deqv haaix dauh nyei mbuox. Yie mbuo ganh jiu-baang yaac maaih camv dauh nyei, maaih diuh norm jiu-baang yaac maaih camv nyei. Ziouv ganh korv-lienh ninh mbuo oc, tengx guangc ninh mbuo nyei zuiz bun ninh mbuo, tengx zorc ninh mbuo mun, jaiv ninh mbuo nyei nzauh, tengx jienv bun ninh mbuo haih borngz duqv hingh ninh mbuo nyei sin zaangc nyei mun daaih, bun ninh mbuo longc ninh mbuo nyei maengc, longc ninh mbuo nyei hnyouv lorz Ziouv, ceng Ziouv, weic zuqc naaiv baamh gen wuonv bun ninh mbuo haih zieqv duqv hnangv nor. Cuotv liuz naaic Ziouv, ih hnoi yie mbuo yaac oix juangc jienv mingh muangx Ziouv nyei kuv fienx. Yie mbuo oix hoqc taux hiuv zien leiz hnangv nor haih samx duqv cuotv jaav nyei leiz. Ziouv ganh nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, njaaux yie mbuo, yaac Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou maaih qaqv nyei zunh Ziouv nyei kuv fienx, taan Ziouv kuv fienx daaih njaaux taux yie mbuo jiu-baang doic, yaac njaaux taux naaiv lungh ndiev, bun taux yie mbuo Iu-Mienh hiuv haiz taux Ziouv nyei kuv fienx daaih, bun yietc zungv yie mbuo Iu-Mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv oc. Ziouv, yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv. Yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo muangx Ziouv kuv fienx, yaac tov Ziouv Singx Lingh dorh Ziouv nyei bou. Yie mbuo juangc jienv tov yiem Ziouv Yesu cing-nzengc mbuox. Aamen. Yie oix gorngv norm hoc-dauh daaih, mv daan gorngv orn mbuo nyei jiu-baang mienh, mv baac kuinx mbuo gorngv, se gorngv mbuo gengh sienx Yesu nyei mienh, mbuo gengh zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc hiuv zien oc, hiuv duqv zien leiz cingx daaih haih samx duqv cuotv jaav nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, jaav nyei haaix nyungc mbuo mv hiuv duqv, weic zuqc maaih ziex nyungc jaa-sic. Ih zanc mbuo buatc maaih mienh nzaeng nyinh, nzaeng nyouz, nzaeng ziex nyungc taux jaav nyei jauv. Liuz mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv hiuv duqv zien leiz. Hnangv nor nor, haaix nyungc mienh gorngv daaih mbuo muangx fai oc? Mienh gorngv ninh mbuo Yesu mienh nor, ninh mbuo gorngv daaih mbuo zuqc muangx nzengc fai oc? Mv zeiz hnangv naaic. Ih hnoi nyei Ging-Sou njaaux taux mbuo, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc, mbuo zuqc hiuv zien leiz cingx daaih samx duqv cuotv jaav nyei. Mbuo maaih Ging-Sou deix oc, yie doqc mbuo mangc jienv, fai gorngv mbuo yiem naaiv fatv m'zing nqaengc deix mangc jienv guaix fangx linh yaac duqv nyei. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai mv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh cuotv camv oc, maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih yiem jienv baamh gen aqv. Fu'jueiv aac, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh yaac hingh jiex wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh mi'aqv, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh guei baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv-louc hnangv. Baamh mienh yaac muangx ninh mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh hiuv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienv. Mbuo haih samx duqv cuotv naaic nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo maaih cong-mengh, haih hiuv duqv zien leiz, ziouc haih hiuv duqv aav lamh zien nyei jaav nyei jauv. Zaangc Diex, Yesu ganh gorngv mengh nyei, ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx mv benx ziangh mv benx nyei biouv, hnangv Matv^taai Sou da'cietv zaang 16 yiemc gorngv nor. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv mbuox yie mbuo gorngv hnangv ndiangx yie mbuo hiuv duqv longx fai mv longx weic zuqc biouv. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv, bun yie mbuo haih samx, haih zieqv duqv, haih bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei waac. Mv daan gorngv zipv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac sienx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih mbuoqc, haih nyiemc, haih ei, haih taaih Ziouv nyei Ging-Sou. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih hiuv duqv zien liuz, cingx daaih haih simv jienv jaav nyei. Zaangc Diex, mv bun gorngv nziaaux buonc daaih nyei, mbiungc buonc daaih nyei ziex nyungc haih nduov zuqc yie mbuo, bun yie mbuo nyei maengc, mv daan gorngv gengh haih ziangh haih njiec nzungh ndo nyei, mv daan hnangv yaac bun yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mangc gauh ndo deix beih zaangc cingx daaih haih zieqv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac Ging-Sou ih hnoi, Zaangc Diex. Tov meih dorh jienv yie nyei nzuih bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh, bun Singx Lingh haih dorh dongh ninh mbuo haiz nyei yiem ninh mbuo m'normh haih njiec taux ninh mbuo hnyouv hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, haaix laanh mienh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx. Yie mbuo haih baeng yie mbuo m'normh muangx, mv baac tov Singx Lingh haih dorh dongh yie mbuo haiz nyei yiem m'normh njiec taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, daaih zanx jienv yiem yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih ziangh, dorh Ziouv nyei waac daaih ei jienv zoux yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Haih samx duqv cuotv oc, zien nyei caux aav lamh zien nyei naaic gengh jienv haic. Samx duqv cuotv Tin-Hungh oc zoux nyei fai mienv zoux nyei naaic gengh jienv haic ih gitv lungh ndiev. Mbuo zuqc hiuv duqv zien cingx haih samx duqv cuotv jaav nyei. Mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh, ninh mbuo fungc haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc jaav oc. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh gengh jienv haic bun mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac zien leiz. Mbuo yiem nyei deic-bung oc, yiem mbuo nyei lungh ndiev, yiem ih gitv lungh ndiev, maaih jaa-sic ziex nyungc, bun mienh haih haiz ziex nyungc, bun ninh mbuo haih buatc ziex nyungc. Haiz gorngv lorqc, mbuo hnoi-hnoi haih mangc buatc jaav nyei sic. Ih jaax maaih jiu-baang mienh oc, camv nyei, ninh mbuo yaac zunc waaic nyei sic, zoux waaic nyei sic camv jienv mingh, sueih waaic nyei sic morh linc ninh mbuo. Maaih mienh sienx cou jienv mingh, sienx zorpc camv jienv mingh. Maaih deix zungv oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, dorh orqv nyei daaih gorngv ceng benx longx nyei sic, dorh zoux longx nyei sic daaih gorngv benx orqv nyei. Hnangv douc waac mienh I^saa^yaa gorngv nor, gorngv orqv sic benx kuv sic, kuv sic benx orqv sic wuov deix, caux bun hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im wuov deix oix zuqc kouv aqv. Yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung oc, ih jaax hnoi mbuo buatc hnangv I^saa^yaa Sou da'5 zaang 20 yiemc nor, maiv maaih haaix norm deic-bung, maiv maaih haaix gitv lungh ndiev buatc duqv cing jiex ndongc ih jaax hnoi yiem mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung buatc hnangv naaiv. Ih jaax maaih mienh oc, mv daan gorngv ninh mv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, maaih deix corc baac baac pienx Ging-Sou nyei waac, aaux Ging-Sou nyei waac. Mv daan gorngv ninh mbuo nzuih gorngv ninh mbuo sienx nyei, maaih deix zungv dorh jiu-baang nyei mienh. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, mbuo buatc taux mbuo zuqc samx duqv cuotv dorh jaav leiz jiu-baang nyei mienh. Maaih deix dorh jiu-baang mienh, mv dorh dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei daaih njaaux taux jiu-baang mienh. Daaux nzuonx nor, ninh mbuo dorh dongh mienh oix muangx nyei daaih gorngv mbuox mienh. Ninh mbuo hnangv nor zoux bun mienh a'hneiv ninh mbuo, mv zeiz bun Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Dorh mienh, mv zeiz dorh mienh mingh ei Ging-Sou, dorh Ging-Sou mingh ei mienh. Maaih deix zungv hnangv nor zoux. Jiu-baang horpc zuqc doix-dekc zuiz daaux nzuonx oc, ninh mbuo bun zuiz morh linc, ninh mbuo zunc zuiz. Zien sienx Ziouv nyei mienh naaic zuqc maaih mbiuv nyei, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Mbuo zuqc simv nqoi zuiz. Mbuo zuqc muangx caux ei Ziouv nyei waac. Mbuo mv horpc zuqc guei baamh gen, hnamv baamh gen nyei jauv, oix zuqc hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Mbuo zuqc zuov jienv Yesu nzuonx daaih dorh mbuo da'nyeic nzunc. Mbuo zuqc hnamv sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Mbuo duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, duqv Singx Lingh gunv mbuo. Hnangv Yo^han gorngv nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh benx Tin-Hungh, haaix dauh mv benx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo yaac mv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienv. Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz fai mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz yiem mbuo muangx nyei. Muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx zien leiz naaic benx yietc nyungc hnangv yie gorngv nor, benx nyungc mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor, meih mv haih gorngv meih sienx Yesu mienh mv baac meih mv muangx Tin-Hungh waac naaic, meih mv haih hnangv nor gorngv oc. Ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev naaic maaih mienh heuc Yesu zoux Ziouv camv nyei. Mbuo haiz mienh gorngv, O, heuc Yesu zoux Ziouv. Ninh mbuo daux gaux nor gorngv, Ziouv aah! Ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei. Mv baac mbuo jangx duqv Yesu ganh gorngv hnangv nor. Yesu ganh gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix, maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv fai gorngv Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv Yesu ganh gorngv oc, heuc ninh zoux Ziouv, Ziouv aac wuov deix naaic mv zeiz laanh laanh mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Hnangv Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc. Kungx heuc Yesu zoux Ziouv mv baac mv ei jienv oc, mv maaih zorng-zengx gorngv taux gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Hnangv yie gorngv maaih camv mienh gorngv Yesu zoux Ziouv nyei, heuc Yesu zoux Ziouv nyei. Yesu gorngv, leih nqoi yie mv hiuv duqv. Naaiv jienv gorngv mbuo ei fai mv ei naaic gengh jienv haic yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv mbuo gengh zien-zien nyei sienx Yesu, benx Yesu nyei mienh? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh gorngv, Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Lomaa Sou da'8 zaang 16 yiemc. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gengh benx ninh nyei naamh nyouz. E^fe^so Sou ninh gorngv Singx Lingh njiec dingc yiem mbuo nyei maengc gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo gengh benx ninh naamh nyouz nyei, mbuo mv zuqc cai. Dongh Yo^han fiev, dongh ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou oc, dongh Yo^han fiev nyei ziangh hoc, maaih douc jaav nyei leiz, maaih zunh jaav, maaih njaaux jaav nyei leiz mienh cuotv daaih. Mbuo buatc oc, da'hnangv ih jaax nor. Ih jaax naaic mbuo buatc taux maaih jaav nyei mienh cuotv daaih camv gormx fungc aqv. Ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, yaac longc Yesu nyei mbuox nduov mienh gorngv ninh mbuo duqv siang-laauc yangh. Weic zuqc baamh mienh naaic ninh mbuo oix siang nyei ga'naaiv oc. Haaix nyungc maaih siang nor baamh mienh zunc aqv. Hnangv nor nor ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv siang-laauc yangh, gauh longx deix dongh gong-zoh mbuo duqv zipv nyei. Ninh mbuo mv nyiemc Yesu, ninh mbuo yaac mv mbuoqc Yesu, mv ei Yesu njaaux nyei waac ziangh caux zoux. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv gorqv ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorh jiu-baang nyei mienh oc, ninh mbuo zungv ziangh doix-diuc Ging-Sou. Yo^han zieqv duqv gorngv oc, mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh aeqv, mv zeiz zien-zien sienx Yesu Giduc nyei mienh. Mv baac maaih deix mienh mv haih samx mv cuotv zien caux aav lamh zien nyei doz. Yo^han ziouc donv zien sienx Yesu mienh taux zunh jaav doz nyei mienh. Yietc nyungc oc, bun cing mbuo sienx Yesu mienh oc, sienx Ging-Sou nyei wuov dauh Yesu nyei mienh, mbuo nor maaih mbiuv haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien. Yie mv zeiz gorngv taux zien caux jaav nyei oc. Jaav nyei naaic hungh hec samx duqv cuotv nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz Ging-Sou liuz mbuo samx duqv cuotv jaav nyei. Mv baac yie gorngv taux zien caux aav lamh zien nyei naaic zuqc qiemx zuqc cong-mengh samx nyei. Weic zuqc zien caux aav lamh zien naaic cuotv liuz maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou nyei cong-mengh aqc duqv samx cuotv. Haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav hnangv yie gorngv nor, naaic mouz laanh mienh hungh hec nyei samx. Mv baac haaix nyungc dongh aav lamh zien nyei deix oc, maaih mienh njaaux jaav nzengc mv maaih haaix dauh muangx. Mv baac ninh mbuo njaaux jaav nyei zorpc jienv deix zien nyei, liuz bun mienh mangc mv hiuv. Ninh mbuo njaaux nyei, ninh mbuo ziangh nyei yaac mv doix-diuc taux. Wuov zuqc hnoi mienh mangc mv buatc weic zuqc ninh mbuo mv yiem faatv, ninh mbuo mv hiuv duqv. Zien sic nor, samx zien caux jaav naaic mv aqc duqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz liuz mbuo samx duqv cuotv mi'aqv. Mv baac samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei gauh aqc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic dongh naaic aqv oc. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux samx cuotv Singx Lingh zoux nyei gong zien leiz. Mbuo zuqc samx cuotv Singx Lingh zoux nyei gong, dongh zien leiz nyei gong oc. Yo^han mengh mengh nyei gorngv sienx Yesu mienh haih samx duqv cuotv haaix nyungc se zien, haaix nyungc se jaav, haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih oc. Yiem da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc, njaaux mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc samx. Weic mienv longc mienh zunh jaav leiz. Zunh jaav leiz nyei mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo zunh jaav nzengc mv zien. Yietc nyungc naaic hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo gorngv camv nyei deix baav zien nyei, mv baac ninh mbuo yaac gorngv camv nyei deix baav mv zien, mv doix-diuc taux Ging-Sou. Yietc zungv hnangv yie gorngv nor, njaaux taux mv zien nyei nor mienh mv muangx mi'aqv. Njaaux deix zien caux mv zien zorpc jienv. Ninh mbuo ziangh yaac mv doix-diuc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zunh jaav leiz mienh oc, dorh deix zien zorpc jienv jaav nyei daaih, liuz bun dongh mv maaih cong-mengh mv samx nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv zien fai jaav. Naaic gengh jienv gorqv mbuo zuqc samx cuotv Singx Lingh zoux nyei gong zien leiz. Zien sienx Yesu nyei mienh se mv zeiz ninh mbuo gorngv nyei. Mbuo mv haih gorngv yie sienx Yesu mienh, mbuo hnangv nor gorngv naaic gorngv, o, naaic sienx Yesu mienh oc. Weic zuqc mbuo maaih haiz mienh hnangv nor gorngv camv gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh. Ninh mbuo mienh dorh jienv ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac nyei mienh nyei. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, Zien sienx Yesu mienh naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv cuotv nyei, mv baac dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo haih samx duqv cuotv nyei oc. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc mingh taux 20 yiemc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Meih mbuo samx mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo. Mv zeiz samx mangc gaax ninh mbuo gorngv hnangv, mv baac samx ninh mbuo zoux nyei sic. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungv longx njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv. Ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx, zungv zuqc goix guangc buov douz. Hnangv naaic meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic orqc, mv zeiz gorngv ninh mbuo njaaux nyei, mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv nyei orqc. Mv baac mangc gaax ninh mbuo njaaux, ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo ziangh doix-diuc dongh ninh mbuo sienx nyei fai? Mbuo haih samx duqv cuotv Tin-Hungh zoux nyei caux mienv zoux nyei. Mbuo oix zuqc samx ninh mbuo zoux nyei sic caux nyei mienh. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux nyei sic hnangv, ninh mbuo caux nyei mienh, ninh mbuo muangx nyei waac orqc, zoux nyei sic naaic benx mbiuv taux ninh mbuo maengc. Meih mv haih gorngv zoux yietc nyungc liuz aengx gorngv yietc nyungc. Meih gorngv meih sienx Yesu nyei, mv baac zoux dongh Yesu gorngv dongh mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei zuiz. Naaic meih mv haih hnangv nor orqc. Naaic doix-dekc doic mi'aqv hnangv nor. Mbuo zuqc haih samx duqv cuotv Singx Lingh zoux nyei gong zien leiz. Sienx Yesu nyei mienh orqc, yietc nyungc mbiuv orqc, se haih samx wuov joux waac, haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien orqc. Samx joux waac naaic, mienh waac nor, yie sienx gorngv mbuo hiuv nyei, mv baac yie aengx porv gauh muonc deix. Samx naaic maaih eix leiz gorngv haih zaah liuz, mbuo hiuv duqv dingc liuz, liuz mbuo ginv duqv zuqc nyei, dongh mbuo samx duqv nyei, ginv zuqc fai dorngc yiem mbuo haih samx duqv cuotv. Ei Ging-Sou samx naaic mbuo buatc samx duqv zuqc nyei sic orqc. Samx naaic mbuo zuqc samx tong Ging-Sou naaic eix leiz hnangv nor. Mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, mbuo mangc zien leiz liuz, haaix nyungc doix-dekc taux zien leiz mbuo hiuv duqv naaic mv zien mi'aqv. Haaix nyungc doix-dekc Ging-Sou mbuo hiuv duqv naaic benx jaav mi'aqv. Hiuv duqv nyungc-nyungc liuz mbuo ginv duqv zuqc orqc. Naaic haih samx nyei mienh hnangv nor, yaac hiuv duqv gorngv ginv liuz hnangv haaix nor tengx fai hoic mbuo hoz nqaang nyei. Haih samx nyei mienh naaic mv daan gorngv ninh mbuo hiuv duqv zuqc dorngc, hiuv duqv zuqc aav lamh zuqc nyei. Mv daan gorngv ninh mbuo haih zaah liuz, hiuv duqv dingc liuz, ninh mbuo ginv duqv zuqc liuz, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ginv nyei hnangv nor hoic taux hoz nqaang nyei. Mv zeiz gorngv ginv liuz hoic taux minc zinh mv hiuv, hoz nqaang mv hiuv, naaic mv haih samx nyei mienh. Zien haih samx tong Ging-Sou nyei mienh naaic, mv daan gorngv haih samx duqv zuqc fai aav lamh zuqc hnangv, mv baac haih, mbuo buatc haih hiuv duqv gorngv samx duqv zuqc fai dorngc hnangv, mv baac haih samx duqv mengh haaix nyungc gauh jienv. Mv gunv gorngv maaih i nyungc zungv longx nyei orqc, maaih i nyungc zungv longx nyei, haih samx nyei mienh naaic ninh mbuo haih samx duqv cuotv longx nyei sic caux gauh longx nyei sic. Ninh mbuo haih samx duqv cuotv longx nyei sic caux gauh longx nyei sic. Mv gunv gorngv i nyungc sic zungv longx nyei, mv baac maaih nyungc gauh longx deix. Ninh mbuo yaac haih samx duqv cuotv gauh longx nyei sic caux longx jiex nyei sic. Ninh mbuo zuqc haih hnangv nor samx orqc. Mv zeiz gorngv samx duqv cuotv zuqc fai dorngc, zuqc aav lamh zuqc hnangv. Ninh mbuo haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc longx nyei sic, haaix nyungc gauh longx deix, haaix nyungc gauh longx nyei sic caux gauh longx jiex nyei sic. Ninh mbuo haih hnangv nor samx cuotv daaih. Weic zuqc hnangv nor, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 21 mingh taux 22 ninh hnangv nor gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc. Oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc. Longx nyei oix zuqc ei jienv zoux. Nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Baulo ninh hnangv nor gorngv orqc. Naaiv se njaaux taux laanh laanh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo oix zuqc haih samx, oix zuqc haih seix mangc, oix zuqc haih simv orqv nyei, oix zuqc haih ginv zoux longx nyei, ei longx nyei sic. Ninh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei sic, orqv nyei sic mbuo zuqc simv nqoi. Nyungc-nyungc longx nyei sic, longx nyei sic orqc, oix zuqc ei jienv zoux. Naaiv naaic hnangv nor orqc. Sienx Yesu mienh mbuo haih samx naaic hnangv nor. Mbuo haih samx duqv tong Ging-Sou naaic hnangv nor. Yo^han Sou, Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc. Mengh nyei mbuox sienx Yesu mienh oix zuqc samx, oix zuqc seix, oix zuqc zaah. Mbuo mv daan gorngv samx, mbuo zuqc seix mangc, mbuo zuqc zaah longx. Yo^han gorngv, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv baac mv dungx la'guaih sienx oc. Mbuo haiz yiem dien norm guoqv gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, mbuo zungv mv buatc jiex ninh mbuo. Haiz gorngv yiem mbuo nyei guoqv gorngv sienx Yesu nor, ninh mbuo daaih zungv mv hiuv duqv deix mienh nyei maengc. Mv baac nduov a'hneiv gorngv caux ninh mbuo jiu tong, nduov a'hneiv muangx oc, weic zuqc ninh mbuo mv maaih cong-mengh samx. Mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh mv baac maiv dungx la'guaih sienx, oix zuqc seix mangc gaax. Hnangv nor seix oc. Se gorngv yie caux mienh yiem ganh norm guoqv jiu tong, ninh mbuo gorngv sienx Yesu nyei mienh, hnangv nor yie zuqc mangc gaax ninh mbuo gorngv nyei waac, liuz naaic gaax ninh mbuo laangz nyei mienh, mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic doix-diuc ninh mbuo gorngv nyei fai. Seix mangc naaic hnangv nor oc. Naaic gaax dongh wuov hiuv duqv ninh mbuo nyei mienh nyei mienh, dongh deix mienh gorngv naaic gengh hnangv nor, ziangh hnangv nor nyei fai, nyungc zeiv oc. Yiem dien norm guoqv mienh gorngv, o, ninh mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh, tov mbuo korv-lienh deix maah! Mbuo yiem domh ziuh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv deix. Mbuo zungv mv zaah, mbuo mv seix mangc, guaix dorh nyaanh mingh juix bun ninh mbuo. Ninh mbuo dorh deix nyaanh dorh mbuo juix mingh zoux zuiz, zoux waaic nyei sic. Mbuo zungv mv hiuv duqv. Naaic jienv nyei oc, ninh gorngv mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh mv baac maiv dungx la'guaih sienx, oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih fai mv zeiz. Maaih leiz gorngv mangc gaax ninh mbuo gengh ziex sienx Yesu fai mv sienx. Weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Yiem wuov gitv lungh ndiev mbuo buatc oc, maaih mienh camv nyei cuotv mingh douc jaav nyei leiz, zunc mienv zoux ziex nyungc nyei, nduov mienh. Haiz gitv lungh ndiev baac maaih zien leiz, daaih maaih jaav leiz cuotv daaih zorpc jienv. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh gorngv mbuox dauh doix mienh zien leiz. Mienv daaih dauh nduov dauh doix mienh cai taux Tin-Hungh nyei zien leiz. Doix-doix mienh gitv lungh ndiev naaic daaih hnangv nor, Tin-Hungh gorngv zien leiz, Singx Lingh gorngv zien leiz, Yesu se zien leiz. Mv baac mienv oc, dorh jaav nyei daaih nduov, dorh jaav nyei daaih yuoqc. Mienv longc mienh dorh jaav nyei daaih nduov mienh, nduov mienh sienx zorpc, nduov mienh sienx pien. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc samx cuotv mienv zoux nyei gong, jaav nyei leiz. Mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc samx duqv Tin-Hungh zoux nyei gong, zien leiz. Mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, mbuo se haih samx cuotv mienv zoux nyei gong, jaav leiz. Maaih mienh camv nyei cuotv mingh zunh jaav leiz ei mienv, mv baac longc Tin-Hungh nyei mbuox nduov mienh. Naaiv hnangv nor, Yo^han ninh hnangv naaiv donv ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aah, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac mbuo mv dungx la'guaih sienx. Mv dungx la'guaih sienx oc. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei naaic yiem Tin-Hungh daaih fai nor. Maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv nor, mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei nor. Aav dangh mbuo mangc taux ninh mbuo ziangh nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei sic mv doix-diuc taux Ging-Sou dauh Yesu. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc, mienv longc njaaux jaav leiz nyei mienh nduov mienh doic jiex doic. Mienv oix nduov mienh cai Ziouv nyei waac, hnangv ninh nduov Haawaa caux Aa^ndam cai Tin-Hungh nyei waac yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang. Doix-doix mienh naaic mbuo buatc nyei, mienv dorh mienh nduov mbuo cai taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac mengh nyei oc, mv baac mienv hnangv nor nduov. Hnangv ih jaax hnoi maaih mienh nor, ninh mbuo gorngv ndaam mengh sienx Yesu, ninh mbuo gorngv, O, sienx Yesu mv baac zoux dongh Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux, mv baac mienh gorngv mbuox ninh mbuo sienx duqv njoux lorqc, mbuo daaih sienx Yesu mi'aqv. Mbuo bieqc hnyouv yie gorngv nyei oc, yie mv zuqc gorngv muonc. Doix-doix mienh dongh maaih nyungc mienh. Yo^han donv taux zien sienx Giduc nyei mienh, heuc mbuo mv dungx bun mienh dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih nduov mbuo. Mv daan gorngv dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih lorz nyaanh. Ging-Sou naaic mengh oc, naaiv nyungc mienh zungv mv nyiemc Yesu. Ninh gorngv, mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, zungv daaih yiem jienv baamh gen oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'faam yiemc. Ninh mv daan ninh hnangv gorngv, ninh gorngv wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh guei baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv-louc hnangv, baamh mienh yaac muangx ninh mbuo. Corc mbuo sienx Yesu mienh mbuo muangx Ging-Sou. Mv baac se gorngv oc, mbuo muangx dongh wuov deix jaav douc waac mienh, guei baamh gen wuov deix mienh, zunh jaav leiz mienh, guei baamh gen nyei mienh, ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv-louc, baamh mienh dongh mv sienx zien sienx Yesu wuov deix yaac muangx ninh mbuo. Weic naaiv zoux haaix nyungc maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, mv baac ninh mbuo zuqc nduov dongh mienh, zuqc wuov deix jaav nyei mienh nduov ninh mbuo oc. Weic zuqc ninh mbuo ganh yaac guei baamh gen. Naaiv mbuo buatc taux da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'hmz yiemc, ninh gorngv, kungx Ziouv nyei waac haih bun mbuo haih samx duqv cuotv. Hiuv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei mienh cingx haih zieqv duqv, haih simv nqoi. Nyungc zeiv oc, ih jaax hnoi mbuo buatc taux oc, Nyungc zeiv mbuo buatc taux hnangv yiem internet, yiem YouTube, mienh gorngv Yesu nzung nor, mbuo buatc nyei oc. Ninh gorngv Yesu nzung nor, ninh dorh Yesu nyei mbuox daaih hnangv nor gorngv. Liuz mbuo oix zuqc samx mangc gaax, naaiv nzung naaic doix-diuc Ging-Sou fai mv doix-diuc. Mbuo dorh daaih bungx muangx nor, mangc gaax mv deix nzung naaiv doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Fai gorngv hnangv zinh ndaangc nor gorngv, meih ziangh duqv nzueic, Tin-Hungh yaac gengh hnamv meih. Ninh hnangv nor gorngv zinh ndaangc nzung wuov. Fai gorngv, yie se zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ziouv yaac hnamv yie. Yie zoux nyei zuiz Saadaan nduov yie nor. Da'hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc mienv nor, mbuo sienx gorngv mienv nduov mbuo. Mv baac zorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh, Yaagorpc Sou ninh gorngv mbuo baamz zuiz naaic mv zeiz gorngv mienv nduov mbuo, mbuo nyei hnyouv hanc oc. Liuz mbuo ei jienv mbuo nyei hnyouv hanc hnangv mienh maaih gu'nguaaz nor, yungz cuotv daaih daaih daic oc. Mbuo zoux nyei zuiz naaic, so mv zeiz mienv oc. Liuz mbuo mv duqv haih guaix mienv. Mbuo zuqc ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo buatc mienh fiev gorngv Yesu nzung nor, cuotv daaih buangv nzengc, maaih deix mienh yiem mbuo naaiv mbuo zungv maaih deix muangx oc. Haiz gorngv Yesu nzung nor, mbuo mangc gaax naaic ninh mbuo gorngv daaih gengh doix-diuc Ging-Sou nyei fai da'yietv oc. Mienh baaux daaih ninh mbuo lorz zinh nyaanh fai ninh mbuo gengh ceng taaih Tin-Hungh. Weic zuqc ih zanc maaih camv gorngv ninh mbuo zoux mv deix jaa-sic daaih ninh mbuo mv zeiz gorngv baaux daaih ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux daaih nduov nyaanh, zoux daaih lorz nyaanh hnangv. Mbuo mangc ninh mbuo, mbuo tengx ninh mbuo muangx, mbuo aengx caux jienv ninh mbuo maaih buonc hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo baaux daaih zoux lorz nyaanh, ninh mbuo mv zeiz gorngv baaux daaih ceng taaih Tin-Hungh. Mbuo mangc gaax baaux nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo nyei maengc, ziangh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo baaux nyei waac doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo baaux daaih weic taaih Tin-Hungh fai? Meih mbuo haih samx duqv cuotv, mv daan gorngv ninh mbuo gorngv Yesu nzung, mbuo la'guaih muangx, la'guaih zuotc jienv mienh baaux fai, la'guaih hoqc fai, la'guaih aengx juix bun mienh fai, fai mbuo gengh zaah longx deix. Maaih camv nyei nzung mbuo mv baaux weic zuqc naaic mv zeiz Ging-Sou nyei waac. Hnangv jiex ih nzamc i ziex diuh nzung bun mbuo muangx nor, zinh ndaangc mbuo baaux nyei, maaih deix mbuo zungv baaux nyei. Mv baac mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo mv baaux naaic weic zuqc naaic mv doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Mbuo baaux hnangv nor mbuo daaih guaix hnangv, hnangv nor mienh baamz zuiz nor gorngv naaic mienv nduov yie. Mv zeiz ninh mbuo ganh ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei sic. Yiem Cross Point jiu-baang oc, mbuo zuqc hnangv Baulo gorngv mbuox norm jiu-baang oc, yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang 17 yiemc gorngv, yie mbuo maiv hnangv mienh. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo zuqc zuotc Baulo nyungc ninh gorngv, yie mbuo maiv hnangv mienh camv. Maiv hnangv mienh camv. Mbuo nyei jiu-baang mbuo maiv haih hnangv mienh camv nor. Dorh Tin-Hungh nyei doz mingh maaic nyanc. Weic naaiv mbuo nyei nzung, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic oc, mv zeiz gorngv zoux daaih weic, zoux daaih weic taaih Tin-Hungh hnangv. Mv zeiz weic lorz nyaanh. Mv zeiz weic mienh taaih ceng. Mv zeiz gorngv zoux daaih weic bun mienh bungx mbu'ndongx nyei. Mbuo zoux daaih weic bun mienh haiz taux zien kuv fienx, bun ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo haih zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv, duqv Yesu njoux liuz ninh mbuo, ninh mbuo haih ziangh weic Yesu, ziangh weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Baulo ninh gorngv oc, yiem mbuo da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang 17, yie mbuo maiv hnangv mienh camv dorh Tin-Hungh nyei doz daaih maaic nyanc. Daaux nzuonx Tin-Hungh paaiv yie mbuo, yie mbuo ziouc yiem ninh nyei nza'hmien zoux Giduc nyei bou, ziepc zuoqv nyei gorngv ninh nyei doz. Mbuo mv zeiz gorngv mingh taux ndau mbuo zoux deix haaix nyungc liuz mbuo dorh naaiv daaih mbuox mienh gorngv, yie zoux Tin-Hungh gong, liuz lorz nyaanh, bun mienh tengx nyaanh oc. Mbuo horpc zuqc tengx mienh zoux Tin-Hungh gong. Ging-Sou ninh gorngv jienv, da'faam Yo^han Sou ninh gorngv, se gorngv mienh tengx zoux Tin-Hungh gong mienh, mbuo maaih qangx tengx, mbuo maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong. Mv baac mbuo zuqc zaah longx deix mangc gaax mbuo tengx nyei naaic, mbuo gengh tengx daaih ninh mbuo zoux Tin-Hungh gong nyei fai? Naaic gengh jienv yiem mbuo nyei maengc nyei oc. Naaiv naaic hnangv nor, weic zuqc mv zeiz nor, hnoi-hnoi zanc-zanc maaih mienh lorz jienv mbuo. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, mienh jiemc mienh, yietc seix yiem naaiv baamh gen daaih maaih nyei. Mv gunv mbuo mingh haaix norm domh ziuh oc, yaac maaih youh huaax mienh. Yiem mbuo ganh nyei laangz oc, mbuo funx benx domh ziuh nyei deic-bung, yaac maaih mienh maiv dorngx yiem. Ih jaax hnoi maaih mienh yaac ngorc jienv hnaangx. Maaih mienh gengh longc hnyouv zoux gong nyei, ga'naaiv jaaix gorn maaiz mv jiex nyanc. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo lueic mv zoux mv zeiz oc, mv baac ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zoux, mv baac ga'naaiv jaaix gorn maaiz biauv yiem, maaiz ga'naaiv nyanc, maaiz youh jaaix gorn ninh mbuo gengh maaih mv gaux yaac maaih nyei. Dongh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh deix yaac maaih nyei. Yie gorngv nyei oc, mbuo zuqc faix fim nyei dongh mbuo tengx nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc hnangv jienv, zuqc samx oc. Mangc gaax, Baulo ninh gorngv taux zoux jaav gong-zoh nyei mienh. Ninh mbuox Ko^lin^to Zingh mienh, ninh gorngv ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Ninh mv zeiz hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo zoux nyungc zeiv daaih zuangv deix zien sienx Tin-Hungh mienh nyei. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, mienv oix goiv yienc deix. Mbuo buatc nyei oc, m'daaih hnangv Mose nor, mbuo buatc taux ninh bungx njiec ninh biaav-mbiaac benx naang. Mienv zoux oc, tiuv ninh mbuo ndiangx daaih yaac haih benx naang nyei. Mbuo buatc taux nyungc-nyungc naaic hnangv nor, mbuo mangc taux yiem Gaa^laa^tie Sou da'1 zaang da'6 yiemc taux da'8 yiemc ninh gorngv, Baulo ninh gorngv mbuox taux Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang mienh gorngv, Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo. Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx. Ninh gorngv mbuox norm saengv nyei mienh oc, Yie gengh mbuoqc horngh gorngv yie njaaux zien leiz mbuo liuz, mbuo guangc jienv zien leiz mingh muangx jaav nyei leiz ndongc naaic siepv. Mingh muangx ganh nyungc oc, mv zeiz zien leiz. Zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh nyei kuv fienx, bun ninh zuqc zioux. Naaiv se gorngv mbuo gorngv oix gorngv houv nor oc, mv joux dongh naaiv aqv. Zunh jaav leiz mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, naaiv hnangv nor. Se gorngv haaix dauh zunh jaav leiz, bun ninh zuqc zioux. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv, zuqc zioux nyei mienh naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaiv ndortv deic nyuoqc oc. Weic zuqc haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, mv zuqc zioux, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac zuqc zioux zuqc mietc se zuqc ndortv deic nyuoqc. Zunh jaav leiz mienh hnangv nor. Baulo ninh hnangv nor gorngv taux oc, naaiv gengh hniev gormx fungc aqv. Mienh gorngv ninh mbuo zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei mienh, mbuo horpc zuqc samx mangc gaax, samx duqv cuotv nyei. Mv dungx gorngv weic ninh mbuo gorngv ninh mbuo se zoux Tin-Hungh nyei mienh, maaih eix leiz gorngv ninh mbuo gengh ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih beiv mangc ninh mbuo njaaux nyei, beiv mangc taux ninh mbuo ziangh nyei. Maaih mienh ndaam mengh sienx Yesu mv baac njaaux jaav leiz, weic zuqc mv zeiz Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Naaiv Bide donv ninh mbuo oc. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Za'gengh oix zuqc faix fim oc, mienv longc mienh njaaux jaav nyei leiz, dongh aav lamh zien nyei daaih nduov mbuo. Maaih camv yaac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, hnangv nyungc zeiv oc, mbuo gengh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh zaah Ging-Sou mienh naaic hungh heic nyei. Zoux haaix nyungc mbuo buoqc zaangc ih hnoi? Ih hnoi naaiv benx da'yietv wuov hnoi, benx Ziouv nyei hnoi oc, mbuo daaih buoqc zaangc weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih yiem ih hnoi. Mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou, Da'nyeic Ko^lin^to Sou, Ging-Sou maaih buo norm dorngx mengh nyei, ninh mbuo buoqc zaangc yiem Ziouv nyei hnoi, yiem da'yietv wuov hnoi. Ih jaax hnoi mbuo buoqc zaangc. Mv baac mbuo buatc maaih deix mienh nzaeng nyinh nzaeng nyouz nyei mienh nor, ninh mv hiuv duqv naaic gorngv, o, mbuo zuqc buoqc zaangc yiem Dingh Gong nyei hnoi. A'hnoi oc, Dingh Gong hnoi dongh a'hnoi wuov hnoi, Sabbath. I^saa^laa^en Mienh. Mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou njaaux taux gorngv yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo nyungc Dingh Gong hitv kuonx. Ninh mv hiuv duqv naaic. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau oc, juqv hnoi liuz siec hnoi ninh dingh gong. Mv zeiz gorngv ninh kouv ninh dingh gong. Ninh dingh gong dingh jienv buatc ninh zeix nyei nyungc-nyungc se longx nyei. Da'yietv wuov nyungc dingh gong dongh naaic bun taux Tin-Hungh. Da'nyeic wuov nyungc dingh gong hitv kuonx bun taux lengc jeiv taux I^saa^laa^en Fingx, dongh heuc Dingh Gong Hnoi, Sabbath wuov hnoi, 10 diuh lingc wuov nyungc dingh gong. Mbuo buatc taux nyungc naaiv dingh gong, se gorngv haaix dauh mv dingh gong yiem mv norm hnoi mingh buov douz, mingh nzaaux zaangh, mingh cuotv biauv, oix zuqc zong daic. Ninh mbuo hnangv nor ndongc naaiv jienv oc. Naaic lengc jeiv bun taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo nyungc dingh gong naaiv. Naaiv da'nyeic nyungc dingh gong bun taux I^saa^laa^en Mienh. Da'faam nyungc dingh gong oc, yiem siang-liepc ngaengc waac bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang. Yesu gorngv haaix laanh mienh kouv daaih hitv kuonx yiem yie. Yesu ninh zoux ziangx gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv ziangx mi'aqv. Hnangv nor, ih zanc mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo hitv yiem Yesu zoux nyei gong, mbuo buoqc zaangc yiem Yesu daic liuz nangh daaih nyei hnoi. Hnangv nor mbuo se daaih buoqc zaangc yiem ih hnoi. Mv baac maaih mienh ndaam mengh sienx Yesu, ndongc naaiv pou-tong nyei sic ninh mbuo zungv maiv hiuv duqv. Ninh mbuo nzaeng nyinh nzaeng nyouz dongh deix jauv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Mbuo hiuv duqv zien leiz weic zuqc Ging-Sou naaic ninh oix mbuo hiuv nyei, ninh bun mbuo hiuv duqv mengh nyei. Hnangv naaic oc, zorqv mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo haih simv jienv jaav nyei jauv. Hnangv yie gorngv oc, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo zungv zoux nzaeng taux gorngv zoux fin-saeng nyei jauv. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv Singx Lingh zoux fin-saeng. Baulo gorngv ninh se zoux aiv jiex nyei bou, doulos, Janx-Gikc waac bond servant, zoux bou, zoux nouh nyei mienh. Dongh mienh bieqc biauv, yie dongh zoux bou aiv jiex dauh tengx mienh nzaaux zaux dauh. Yesu zungv zoux nyungc zeiv tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Mbuo hiuv duqv Singx Lingh zoux fin-saeng. Mv baac mbuo maaih mienh camv nyei, ninh mbuo nzaeng gorngv ninh mbuo oix zoux fin-saeng. Mienh haaix dauh mbuo zungv mv hiuv mbuox. Yiem mbuo jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh gong-mienh. Fin-saeng, mbuo nyei fin-saeng naaic Singx Lingh njaaux mbuo. Mbuo haiz ninh nyei waac, haiz douc doz nyei mienh douc Tin-Hungh waac. Mbuo nyei fin-saeng Singx Lingh dorh dongh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec taux mbuo nyei hnyouv daaih, haih dorh mingh zaangh jienv, zanx jienv, ziux yie fei-fangv naaic, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng. Njaaux sou nyei mienh naaic benx Tin-Hungh naamh nyouz, benx ninh nyei bou douc ninh kuv fienx. Meiv-Guoqv waac gorngv heuc pastor, goux ba'gi yungh nyei mienh hnangv, goux Tin-Hungh nyei mienh. Fin-saeng naaic se Singx Lingh. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv nyei oc, mv baac mbuo camv nyei mbuo mv hiuv duqv dingc. Mienh gorngv ninh mbuo zoux Ziouv nyei bou, hnangv yie gorngv nor, zoux Yesu nyei mienh, gorngv ninh mbuo douz doz, mbuo zuqc zaah mangc gaax ninh mbuo douc nyei doix-diuc Ging-Sou nyei fai, ninh mbuo zunh nyei doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Weic zuqc zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh maaih jaav douc waac mienh, ih zanc yaac maaih jaav douc waac mienh. Mbuo za'gengh oix zuqc faix fim nyei, mv dungx bun mienv longc mienh njaaux jaav nyei leiz, dongh aav lamh zien nyei daaih nduov mbuo. Hnangv nor naaic mbuo naaic gaax oc, se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mienh, hiuv duqv zien leiz haih samx duqv cuotv jaav nyei, hnangv nor tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mienh, mbuo doqc Ging-Sou nyei waac mienh, mbuo zaah Ging-Sou waac mienh, mbuo hiuv duqv zien liuz, mbuo samx duqv cuotv jaav naaic, hnangv nor tengx duqv mbuo nyei maengc. Yie oix saauv ziex nyungc bun mbuo. Da'yietv nyungc, tengx goux jienv meih mbuo. Goux jienv mbuo, goux jienv mbuo, mv bun mbuo zuqc nduov yiem maengc. Mv zuqc jaav nyei mienh dorh ziex nyungc jaav nyei daaih nduov zuqc mbuo hnangv nziaaux buonc ndiangx laaih mingh laaih daaih nor. Maaih deix mienh sienx Yesu mienh mbuo haiz nyungc sing naaiv sing wuov daaih zuqc nzengc ninh mbuo. Mv daan naaiv zuqc nzengc ninh mbuo, ninh mbuo corc daaih daaih benx nzamc nyei jauv, daaih kuonx hnyouv jauv. Sienx wuonv Ging-Sou bun mbuo mv zuqc nduov. Baamh mienh oix siang nyei, mbuo hiuv duqv nyei oc. Zunc siang nyei, baamh mienh maaih haaix nyungc siang ninh mbuo zunc nyei. Haaix nyungc siang deix cuotv daaih nor, ninh mbuo mv haih samx cuotv oc, ninh mbuo longx oc. Liuz ziouc nduov ninh mbuo hnangv deix jaa-sic nor, siang cuotv daaih. Mbuo buatc mv buatc jiex oc, mbuo daaih longc daaih nduov mbuo maaih ziex nyungc. Laaix longc jaa-sic mv maaih cong-mengh, mv ei jienv Ging-Sou longc, nduov hoic mbuo ganh nyei maengc. Maaih ziex nyungc mbaang nzengc oc. Hmuangv doic mbaang nzengc, laaix longc jaa-sic, mv maaih cong-mengh samx mv deix jauv naaic hnangv nor. Haaix nyungc siang cuotv daaih mbuo mv samx longx, mbuo zuqc nduov. Mv hiuv duqv zien nyei mienh naaic, zuqc nyungc-nyungc jaav nyei nduov oc. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mv hiuv duqv zien Ging-Sou nyei waac, zuqc nyungc-nyungc jaav nyei nduov mbuo. Yaac mv haih souv wuonv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz. Zien sienx Yesu mienh naaic maaih mbiuv nyei oc, samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei, ziouc haih simv nqoi jaav nyei, orqv nyei, waaic nyei sic. Liuz mv zuqc nyungc-nyungc nduov mbuo oc. Haiz mienh gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou, jaav mi'aqv. Haiz mienh gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou nyei, zien nyei. Weic zuqc mbuo hiuv duqv zien oc. Zorngv mbuo mv hiuv duqv zien, mbuo hnangv hiuv duqv haaix nyungc jaav oc. Hiuv zien samx duqv cuotv jaav nyei, hnangv haaix nor tengx duqv mbuo, haih zorc mbuo nyei maengc. Zorc mbuo nyei maengc oc. Mbuo buangh zuqc sic liuz, mbuo haih guaix Tin-Hungh fai mbuo haih guaix mienv oc. Maaih deix mienh buangh zuqc sic ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo pienx bun mienv. Fai gorngv ninh mbuo ginv samx longx deix mangc gaax, tong Ziouv nyei waac zoux haaix nyungc yie buangh zuqc mv deix sic. Liuz camv nyei haih zorc ninh mbuo nyei maengc. O, yie buangh zuqc mv deix sic liuz, hnangv nyungc zeiv oc. Meih buangh zuqc hnangv nyungc zeiv, mbuo haaix dauh buangh zuqc COVID baengc, mbuo haih guaix gorngv nqemh Tin-Hungh mv tengx mbuo, fai gorngv mienv ging borqc mbuo, mbuo haih hnangv naaiv gorngv oc. Fai mbuo haih zaah gorngv, O, yie tauv qiex mv cuotv, yie butv baengc kouv gorx, jangx taux zuiz nyei gong-zinh, zuiz bun mienh zuqc daic. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv gengh zien maaih zuiz nyei hnangv nor. Mv baac mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh. Hnangv nor yie longx mingh nor, yie ziangh wuov douc yie gengh zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Tin-Hungh bun yie buangh zuqc mv nzunc baengc naaiv bun yie haih njaaux taux yie, gorngv yie zuqc souv dingc hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. haih hnangv nor njaaux taux mbuo nyei maengc, fai gorngv mv haih njaaux taux mbuo. Mbuo haih ginv samx mangc tong Ziouv nyei waac liuz, mbuo haih zorc mbuo nyei maengc, haih dangv jienv orqc bun mbuo mv baamz zuiz, haih tengx mbuo jamv fingx, haih tengx mbuo simv nqoi zuiz, samx jiex daaih nyei ih zanc nyei, bun mbuo haih simv hoz nqaang dongh haih zoux dorngc nyei sic. Maaih deix mienh ninh mv samx hnangv nor, zuqc nzunc zuqc nzunc zuqc nzunc, ninh mbuo corc mv hiuv duqv. Ninh mbuo buatc zoux haaix nyungc meih duqv nzunc mi'aqv. Gorngv Janx nyei waac gorngv, da'yietv nzunc meih nduov yie, da'nyeic nzunc hnangv nor mienh nduov meih. Mv zeiz orqc, Janx nyei waac gorngv, da'yietv nzunc zuqc meih nduov, mienh nduov, da'nyeic nzunc yie ganh hngongx. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor bun mbuo, weic naaiv samx jiex daaih nyei, ih zanc nyei, bun mbuo haih simv hoz nqaang nyei sic. Cong-Mengh Waac 27 zaang 12 yiemc ninh gorngv, mienh guai mienh buatc haih maaih sic cuotv ziouc simv nqoi, mv baac maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh hungx jienv mingh ziouc zuqc kouv zuqc daic aqv. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv jaav nyei jauv, mienh nduov mbuo jauv baac mbuo hungx jienv mingh, hnangv mienh ken dungz mingh daic nor, dungz daaih mv hiuv duqv haaix nyungc, dungz gan jienv mingh liuz dangh mienh zoux ninh daic ninh zungv mv hiuv duqv. Mbuo maaih ziex dauh mienh hnangv nor, guai fai cong-mengh nyei mienh se hiuv duqv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac samx nyei mienh. Hnangv da'yietv Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 mingh taux 17 ninh gorngv, douh douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh. Douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh. Da'yietv nyungc orqc, njaaux meih mbuo. Da'nyeic nyungc orqc, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Zoux kuv sic se mbiuv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor, douh douc Ging-Sou maaih lamh longc weic zuqc haaix nyungc orqc? Mv daan gorngv njaaux mbuo, gorngv hemx mbuo, zorc mbuo, njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv, weic haaix nyungc orqc? Bun mbuo haih dunh yunh nzoih. Mbuo mienh nyei waac gorngv dunh yunh nzoih naaic, mbuo mienh waac nor mbuo mv nangc mengh orqc. Mv baac Janx nyei waac gorngv bun mbuo haih benx domh mienh, haih zoux sic maaih domh mienh nyei sienx fim. Liuz mbuo ziouc haih zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. Hiuv zien leiz samx duqv cuotv jaav nyei haih tengx haaix nyungc mbuo orqc? Hiuv zien leiz bungx nqoi mbuo. Yo^han Sou da'betv zaang 32 ninh gorngv orqc, hiuv zien leiz nyei mienh duqv bungx nqoi. Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo haih samx nyungc-nyungc, seix nyungc-nyungc, bun mbuo hiuv haaix nyungc haih ndoh zuqc mbuo, haaix nyungc haih bungx nqoi mbuo. Bungx nqoi yiem zuiz, bun mbuo mingh zaangc Tin-Hungh. Maaih camv nyei orqc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, zanc-zanc bun gamh nziex nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo orqc. Hnangv yie haiz maaih deix mienh orqc, zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh, ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih sienx zienh wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, buangh zuqc mv dien sic hnangv, m'daaih hnangv loz-hnoi nor ndoh jienv hnangv mienv ndoh ninh mbuo nor. Ninh mbuo daaih zuqc ndoh jienv nyei, mv duqv bungx nqoi. Mbuo zuqc ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zuqc hiuv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo nyei mouz deic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Singx Nzung Sou 119 zaang 125 yiemc ninh gorngv, Yie se meih nyei bou, tov bun yie bieqc hnyouv fai gorngv samx duqv cuotv, weic bun yie mengh baeqc meih njaaux nyei waac. Naaiv ninh daux gaux waac oc. Samx tong Ging-Sou se yietc nyungc sienx Yesu mienh camv nyei ninh mbuo piatv. Ninh mbuo piatv oc, weic mv dorh ninh mbuo duqv hoqc nyei yiem Ging-Sou daaih zoux cih cunx ndorqc yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic, yiem mbuo haiz nyei, mv gunv mbuo haiz yiem jaa-sic fai haiz yiem mienh. Mbuo haiz mienh gorngv nyei waac fai yiem jaa-sic, mbuo buatc mv doix-diuc Ging-Sou hiuv duqv jaav mi'aqv. Yiem mbuo ginv nyei sic yaac fih hnangv nyei oc, yiem mbuo zoux nyei sic yaac fih hnangv nyei. Liuz zoux nyei sic ziangh nyei oc, ginv nyei ziouc haih doix-diuc Ging-Sou, weic ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mv haih souv doix-dekc taux jaav nyei jauv, weic zuqc maaih jaav nyei oc, dongh ninh mbuo hnoi-hnoi zuqc buangh, ninh mbuo hnoi zuqc haiz. Caux doic mbuo haiz mienh gorngv jaav nyei jauv nduov mbuo. Mbuo mangc jaa-sic mbuo buatc maaih mienh gorngv jaav nyei jauv daaih nduov mbuo. Mbuo mangc fangx-nangh mbuo buatc hungh jaa gorngv jaav nyei jauv daaih nduov mbuo. M'daaih hnangv mbuo ih zanc nor mbuo buatc nyei oc, zinh ndaangc wuon-baengc cuotv daaih ni, mbuo jangx duqv nyei saah? Mbuo haiz hungh jaa gorngv haeqv gorngv mbuo mv fungc aqv oc. Jiez gorn ninh mbuo gorngv buang hmien yietc norm, i norm, buo norm buang haih tengx meih, buang mv buangh daaih butv baengc. Jiez gorn heuc baqv yietc sim, i sim, buo sim liuz mv butv baengc, baqv liuz biei sim mbuo yaac butv baengc. Ninh mbuo gorngv baqv liuz nor daaih mv haiz kouv mi'aqv. Yie gorngv meih hnangv naaiv hiuv duqv oc, zinh ndaangc meih mv baqv liuz, meih butv liuz nor meih hiuv duqv, ih zanc meih baqv liuz butv nor meih hiuv aqv. Mv baac corc meih mangc nor, mv baac mienh butv yaac daaih buatc fih hnangv nyei. Mbuo buatc oc, wuov zuqc hnoi naaic mbuo hnangv naaiv haih zaah duqv cuotv zien fai aav lamh zien nyei jauv, haaix nyungc zuqc fai haaix nyungc hungh jaa gorngv naaic mbuox mbuo naaic zien fai mv zien oc. Naaic mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou samx oc. Mbuo buatc jiez gorn mienh maiv doic buoqc zaangc weic gamh nziex baengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei bun mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv daan buoqc zaangc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh goux jienv mbuo oc. Yie sienx gorngv Tin-Hungh haih goux jienv mbuo bun mbuo mv butv baengc. M'daaih maaih deix yiem naaiv mv gaengh butv baengc oc, i hnyangx jiex daaih mv butv oc. Mv baac se gorngv mbuo butv oc, yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac haih zorc mbuo. Maaih ziex dauh yiem naaiv Tin-Hungh zorc mbuo longx daaih. Zorqv Tin-Hungh gengh mv zorc mbuo longx, dorh mbuo mingh tin-dorngh wuov deix, mbuo duqv zorc longx gauh njien-youh jiex yiem tin-dorngh, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc nyei dorngx, hnangv aav dangh mbuo baaux nzung siang-lungh siang-ndau. Weic naaiv mbuo oix zuqc hiuv Ziouv nyei waac liuz mv gunv maaih zunh jaav leiz nyei mienh ndongc haaix pienx Ging-Sou, ndongc haaix pien Ging-Sou, ndongc haaix niouv Ging-Sou, ndongc haaix tipv Ging-Sou, zorqv Ging-Sou cuotv, jaa Ging-Sou, aaux Ging-Sou, mv gunv maaih jaav mienh hnangv nor zoux, weic mbuo hiuv zien leiz liuz ziouc hiuv duqv jaav douc waac nyei mienh aqv. Mv gunv zunh jaav leiz mienh bun mienv longc ninh mbuo, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv, zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Ninh gorngv ih zanc nyei naaiv baamh gen naaiv buatc ninh mbuo zoux nyei, mbuo mv duqv gorngv mbuoqc horngh nyei sic. Maaih norm ziangh hoc taux setv mueiz ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor ih hnoi mbuo hoqc taux nyei haaix nyungc. Se gorngv mbuo mv hiuv zien leiz, Ziouv nyei waac Ging-Sou, mbuo fungc haih samx duqv cuotv aav lamh zien nyei. Jaav nyei mbuo zungv haih samx cuotv nor, mbuo mv haih samx cuotv aav lamh zien nyei, fai zorpc nyei, fai cou nyei oc. Mbuo hiuv duqv mbuo zoux haaix nyungc zuqc samx nyei. Ging-Sou ninh gorngv oc, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc, mbuo zuqc samx weic zuqc maaih jaav nyei mienh cuotv daaih camv haic. Baulo gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei jauv, beih zaangc hnangv hnyouv njuotv nyei mienh, longc gorngv-baeqc nyei waac nduov, weic zuqc ninh mbuo nyei laangh fim hnangv buoqv hieqv natv daic nyei nor. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc, mbuo buatc taux mv deix mienh mv zeiz gorngv ca'bouc njaaux dorngc. Mv deix mienh baac baac njaaux nduov mienh ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo laangh fim hnangv buov hieqv natv daic mienh nor. Maaih eix leiz gorngv ninh mbuo mv gunv taux zuqc fai dorngc, mv gunv taux nduov mienh zoux zuiz, hnangv ndaam mengh gorngv dorh jiu-baang mienh, heuc jiu-baang mienh mingh zoux zuiz oc. Hnangv nor, naaiv Ging-Sou ninh gorngv naaiv ninh mbuo se hnangv hieqv natv zuqc daic mienh nor. Ninh mbuo conscience sear, janx nyei waac gorngv oc. Doix-doix mienh qiemx zuqc samx, ih jaax hnoi gauh qiemx zuqc samx jiex. Yietc nyungc zien sienx Yesu nyei mienh nyei mbiuv se samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien. Yie gorngv ziex nzunc mv joux waac naaic yie baac baac gorngv, yie mv zeiz gorngv samx zien caux jaav hnangv. Yie gorngv samx zien caux aav lamh zien nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih samx nyungc-nyungc sic, dongh mbuo buangh zuqc nyei yiem mbuo nyei maengc, weic mbuo maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, maaih Ging-Sou nyei waac zoux cih-cunx ndorqc. Mbuo haih samx oc, haih samx yiem mbuo nyei maengc. Tov mbuo simv nqoi sienx zorpc nyei jauv, zunh jaav leiz nyei mienh simv nqoi mienv nyei koux. Sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac, haih samx duqv cuotv oc. Hnangv Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zuqc, maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc nziaaux buonc naaiv buonc wuov nor, mietc mingh naaiv mietc mingh wuov nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. E^fe^so Sou da'feix zaang 14 yiemc. Mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, mbuo benx domh mienh mv zeiz fu'jueiv. Mbuo mv dungx bun mbuo nyei maengc hnangv nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietc mingh mietc daaih nyei, bun mienh lorz ziex nyungc jaav nyei guv guaix jauv daaih nduov mbuo. Mbuo sienx dingc Ging-Sou, ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, setv mueiz naaic mbuo ganh, naaic gaax ganh, yie zuqc jaav leiz nyei mienh nduov nyei fai? Yie samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien liuz simv jienv jaav nyei fai yiem yie maengc naaic? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo kauv mbuo ganh, weic zuqc mienv nyei hungh oc, Mienv nyei hungh longc zunh jaav leiz mienh doix-doix gitv-gitv lungh ndiev, nduov mienh zunh jaav leiz, nduov mienh gan jaav leiz. Baulo mbuox dorh jiu-baang mienh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo wuov deix mienh. Baulo mbuox dorh jiu-baang mienh, oix zuqc goux longx meih ganh, goux longx mbuo jiu-baang mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang. Naaiv Yesu nyei jiu-baang. Yesu longc nziaamv maaiz daaih nyei jiu-baang. Naaiv mv zeiz haaix laanh mienh nyei jiu-baang. Naaiv Yesu nyei jiu-baang. Yesu ganh liepc jiu-baang daaih. Ninh gorngv hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor, dorh jiu-baang nyei mienh aeqv, hnangv goux ba'gi yungh, goux Yesu nyei ba'gi yungh, dongh Yesu maaiz nzuonx daaih nyei. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc taux 29 yiemc. Jaav zunh doz mienh naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv zoux daaih bun mbuo hneiv oc, ninh mbuo mv nyaangc mbuo, baan duqv nduov jienv mbuo, mingh caux jienv ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv oc, yiem Yesu nyei ziangh hoc oc, Yesu gorngv oc, yiem Matv^taai Sou ninh gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Mbuo jangx duqv haic, jiex daaih mv lauh wuov, yie yiem wuov ndiev Costa Rica oc, yie mangc nzuonx Meiv Guoqv deic-bung, yiem Janx-Kaeqv nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei saengv oc, maaih laanh mienh yiem ganh norm saengv taux daaih, ninh bieqc daaih gorngv ninh caux ninh mbuo buoqc zaangc. Buoqc zaangc baac liuz ninh mbuo juangc jienv nyanc hnaangx, baeng congx cuotv daaih buonv ninh mbuo oc. Ninh mbuo buatc oc, liuz buonv ziex laanh mienh nyei, liuz dorh jiu-baang daaih ninh yiem ganh norm guoqv daaih taux oc, liuz taux caux deix mborqv jaax. Mv baac liuz maaih dauh ndie-sai yiem wuov oc, ninh buonv daic ninh mingh. Weic naaiv mbuo oc, mbuo zuqc faix fim nyei mbuo nyei maengc naaiv. Naaiv yie gorngv naaiv mbuox mbuo oc, yiem jiu-baang mbuo zungv zuqc faix fim. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo Iu-Mienh nor mbuo haaix dauh hiuv duqv doic nyei nor mbuo mv zuqc gamh nziex. Mv baac hnangv Janx ninh mbuo bieqc daaih ninh mbuo guon jienv gaengh. Naaiv mv zeiz gorngv, o, guon jienv mbuo zaih deix nor hnangv nor, weic zuqc maaih waaic nyei sic cuotv daaih, mbuo zuqc goux longx yiem buoqc zaangc nyei dorngx oc. Naaiv hnangv nor nyei, mv daan gorngv goux sin hnangv, oix zuqc goux hnyouv yaac zuqc goux lingh wuonh caux jienv. Naaiv jienv nyei mbuox mbuo oc, yiem E^se^ken Sou ninh gorngv oc, mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv gorngv oc, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh zoux bun mbuo haih simv nqoi jaav nyei. Naaiv gengh jienv nyei, weic mbuo sienx Yesu, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv dorh mbuo, goux mbuo, bun mbuo haih zieqv duqv zien caux aav lamh zien nyei, zien caux jaav nyei, haaix nyungc Ziouv zoux nyei, haaix nyungc mienv zoux nyei, mbuo haih samx duqv cuotv. Mbuo haih samx duqv cuotv weic zuqc mbuo ei jienv Ziouv nyei waac samx oc. Hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo haih simv nqoi, mbuo hnoi-hnoi haiz ziex nyungc jaav nyei, mv baac bun mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zien leiz, bun mbuo haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou goux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo. Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, zoux dang dorh yie mbuo nyei jauv, bun yie mbuo mv caaiv zuqc ndorpc, bun yie mbuo mv zuqc nduov. Ziouv nyei waac goux jienv yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mv daan hnangv, maaih ziex dauh yiem naaiv nyei mienh, hnoi-hnoi ninh mbuo haiz ziex nyungc, hnoi-hnoi ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc, bun ninh mbuo haih sienx wuonv Ziouv nyei waac, mv dungx bun jaav nyei haih nduov duqv zuqc ninh mbuo, haih yuoqc duqv zuqc ninh mbuo, haih dorh ninh mbuo mingh leih go zien leiz wuov dauh Ziouv oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh aengx zeiz siang-lungh caux siang-ndau, loz-lungh loz Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Yaac naaiv jiex mingh maiv maaih haaix dauh daaih, maiv maaih haaix dauh nzaaux yie mun fai kouv, weic zuqc Yesu bun nyungc-nyungc siang jiex nzengc. Tin-Hungh laauc yaangh mbuo Yo^han douh bun mbuo zoux An^faa caux O^me^gaa, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo Giduc mienh, haaix dauh nyei jangx-gaatv ninh oix bun nyungc maengc wuom oc. Haaix dauh mienh duqv hingh Ziouv, duqv Tin-Hungh zoux Ziouv zunc ziangh maengc, duqv zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-mbuangz zorng nzueic weic siang-laangh, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh